בעזר השם, שולחן ערוך אורח חיים סימן ק"ח סעיף י"ב. צו פארשטיין סעיף י"ב דארף מען מקדים זיין א קלייניגקייט, אין סעיף י' האבן מיר געזען אז א מענטש וואס האט פארגעסן צו דאווענען מנחה שבת, דארף דאווענען מוצאי שבת צוויי שמונה עשרה'ס ביי מעריב, געשטאנען ער זאל זאגן הבדלה ביי דער ערשטע נישט ביי די צווייטע, ס'פאדערט נישט צו זאגן הבדלה צוויי מאל. שפעטער געשטאנען אם הבדיל בשניהם איז יצא. לאמיר זאגן ער האט יא געזאגט הבדלה צוויי מאל, נו נו. נישט געפערליך, כ'מיין ער דארף נישט, אבער געזאגט הבדלה די צווייטע שמונה עשרה אויך איז נישט געפערליך, האט יוצא געווען. איז אין די בית יוסף דא, די לעצטע שורה פון סימן ק"ח ברענגט ער פון די אורחות חיים וואס ברענגט פון עפעס א רבינו יונה, כ'מיין עס איז נישט געדרוקט ביי אונזער רבינו יונה'ס, אז רבינו יונה האט געזאגט אז מ'קען לערנען פון דעם א באמבע חידוש. וועלכע חידוש? א נייע סארט חידוש. דא האסטו א איד וואס דארף נישט דערמאנען אתה חוננתנו ביי זיין צווייטע שמונה עשרה. און ער דערמאנט עס יא, און מיר זאגן אז ס'איז בסדר, ער האט יוצא געווען די חובה, האט יוצא געווען די תשלומין, ביידע שמונה עשרה'ס זענען גוטע שמונה עשרה'ס. האט געארט פאר דער רבינו יונה, א מינוט, ער האט דאך געמאכט א הפסק אינמיטן זיין שמונה עשרה, פארוואס זאל עס נישט זיין אזוי ווי יענער האט אויסגערעדט? ס'איז כאילו ער רעדט אויס אינמיטן שמונה עשרה. נאר וואס, מוז זיין אז פון דא לערנט מען א נייע הלכה, אזוי ווי א מענטש האט דערמאנט אינמיטן זיין שמונה עשרה עפעס א שטיקל אין דעם סידור וואס געהערט נישט אויף היינט. א מענטש האט אריינגעהאקט א יעלה ויבוא, סתם, ס'איז געווען כ"א אדר, יארצייט רבי חיים מלך האט זיך אזוי צוקאכט, יעלה ויבוא. ביי אים איז יום טוב. אדער יעדע אנדערע סארט מעורב וואס א מענטש האט אריינגעלייגט וואס געהערט נישט צו דא, מוז זיין אז ער איז יוצא שמונה עשרה בכל אופן. אזוי מוז זיין געבויט פון דא. זאגט די מחבר התועה, ומזכיר מאורע שאר ימים בתפילה שלא בזמנה, מוז זיין לא הוה הפסקה. איז ער ברענגט די דרכי אז ס'איז דא א אור זרוע די דרכי משה ברענגט אם היה נזכר שטעה פוסק אפילו באמצע הברכה אז ער כאפט זיך אינמיטן איך האב געזאגט במזיד יא לאמיר נישט במזיד בטעות געזאגט לאמיר זאגן א מענטש כאפט זיך אינמיטן איז ווען ער כאפט זיך אינמיטן דארף ער אפשטעלן פונקט וואו ער האלט ווייל אין מסכת ברכות שטייט אז א מענטש וואס האלט אינמיטן דאווענען און ער כאפט אז ער האט שוין געדאווענט שטעלט מען אפ תוך כדי אבער לאמיר זאגן ער האט נישט און ער כאפט זיך נאכדעם, איז אויב ער כאפט זיך נאכדעם, ס'איז נישט קיין הפסק, יוצא געווען האסטו יוצא געווען. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ל"ז, וואס הייסט אז ער האט דערמאנט מאורע שאר ימים בתפילה שלא בזמנה, כגון שהזכיר יעלה ויבוא שלא בראש חודש וחודש המועד, דאס הייסט, ס'איז נישט ראש חודש, ס'איז נישט חול המועד, ער האט געזאגט יעלה ויבוא, או שהוסיף של שבת ויום טוב בחול, ער האט אריינגעלייגט עפעס א תזכורת, ער האט דערמאנט שבת, ער האט דערמאנט יום טוב ותתן לנו, וכהאי גוונא, איז די רמ"א רעדט אז אויב דו דערמאנסט זיך יעצט שטעל אפ, דא רעדט מען ונזכר לאחר שגמר הברכה או כל התפילה, ער האט זיך דערמאנט נאכדעם, זאג מיר נישט אז זאלסט איבערדאווענען, וויבאלד אז אזא הפסק הייסט נישט קיין הפסק, עס הייסט נישט אזוי ווי א שיחה באמצע התפילה. לא הוה הפסקה, זאגט די משנה ברורה ווייטער, דאס הייסט נישט קיין הפסקה שיהיה צריך על ידי זה לחזור לראש, אמאל דארף מען צוריק גיין לראש, ווייל אויב דו האסט גערעדט אסאך כדי לגמור את כולה דארף מען צוריק גיין צום אנהויב, אמאל דארף מען צוריק גיין נאר צו די אנהויב פון די ברכה אויב ס'איז געווען א קליינע הפסק, מיר זאגן נישט, דארפסט נישט צוריק גיין צום אנהויב, דארפסט נישט צוריק גיין לתחילת הברכה שהפסיק בה, ס'הייסט נישט קיין הפסקה, און דאס איז די ראיה איז פון דעם צווייטן אתה חוננתנו. זאגט אבער די משנה ברורה, ורוב האחרונים חולקים על פסק זה. למעשה איז דא א גרויסע חבילה פון ראשונים וואס זיי דינגען זיך און זיי זאגן ס'איז יא הפסקה. וסבירא להו דלא עדיף זה מאם הפסיק בשיחה באמצע התפילה, דפסק השולחן ערוך לעיל בסימן קד סעיף ו', שצריך לחזור לתחילת ברכה. ס'איז נישט אנדערש ווי א מענטש רעדט אויס, אז דו רעדסט אויס דארפסטו צוגיין צו די אנהויב פון די ברכה, ובשלש ראשונות ואחרונות, איז זענען אלע דריי אזוי ווי איין גרויסע, וואס דעמאלטס דארף מען צוגיין צו די אנהויב פון אלע דריי, חוזר לתחילת השלש. ועיין לעיל שם, שביארנו כל פרטי דין השיחה, דאס הייסט אז אויב א מענטש האט נאך מפסיק געווען נאך מער, דאס הייסט כדי לגמור את כולה דארף ער צוריק גיין ביז אנהויב פון דעם דאווענען. אחרונים זאגן אז דאס איז נאר אויב ס'איז געווען באונס, אויב ס'איז סתם אזוי א טעות דארף מען נאר צוריק גיין צו די אנהויב פון די ברכה, אויב ס'איז דא א מזיד איז דא אזעלכע וואס זיי זאגן דארף צוריק גיין אלעמאל פון אנהויב, ס'איז אסאך פרטים, אבער על כל פנים. נארמאל דא זאגן די אחרונים דארפסטו צוריק גיין צו די אנהויב פון די ברכה, און ביי די שלש ראשונות ואחרונות דארפסטו עס אנהייבן צו די אנהויב פון די אלע דריי. זיי דינגען זיך מיט די מחבר. און זיי האבן אסאך סיבות פארוואס זיך צו דינגען, די ט"ז האט א לאנגע ט"ז, און ער ברענגט א חלק די דרך החיים זאגט די זעלבע סברה, גם בדרך החיים ובחיי אדם סתמו לדינא כמותם. די דרך החיים נעמט אן למעשה ווי די אחרונים, דארף יא צוריק גיין אנהויב, די דרך די חיי אדם זאגט אויכט אזוי, ועיין בדרך החיים שהוסיף עוד, ער זאגט דארטן וכתב הני מילי אם הזכיר דבר שאין שייך לאותו היום, כגון שאומר זכרנו וכו' וכתבנו וכו' דאין זמן כתיבה היום. או שאומר יעלה ויבוא עד לאחר יום ראש החודש הזה שהוא שקר מוחלט שהיום אינו ראש חודש. לאמיר מסביר זיין ערשט בעל פה וואס די דרך החיים זאגט דא, און די טורי זהב ברענגט עס אלס א באמבע קשיא. פארוואס האט די בית יוסף אדער די רבינו יונה? פארוואס זאגן זיי אז מ'קען לערנען די הלכה פון די הלכה אז מ'קען איבערזאגן צוויי מאל אתה חננתנו? זייער טענה איז, וואס איז די ראיה? ווען איינער זאגט מוצאי שבת צוויי מאל אתה חננתנו, וואס איז געשען? ס'איז מוצאי שבת, ס'איז די זמן פון הבדלה, האסט געזאגט צוויי מאל. ס'האט א פשט, די סיבה וואס מ'זאגט דיר נישט זאגן צוויי מאל איז נאר ווייל מ'דארף נישט זאגן צוויי מאל, אבער זאגן מוצאי שבת אתה חננתנו, דאס איז די זמן. נאך מער טענה'ן זיי, זיי טענה'ן אז אפילו עס זאל נישט זיין די זמן, האסט נישט געזאגט קיין שקר, האסט געבעטן אז דער רבונו של עולם זאל דיר העלפן זאלסט האבן שכל צו צו זיין א ערליכע איד. זיי ברענגען א ראיה אז יעדער הבדלה דערמאנט מען אויך אנדערע זאכן וואס איז נישט נוגע יעצט צווישן בין קודש לחול, מען דערמאנט אויך אנדערע זאכן, אדער למשל הבדלה פון יום טוב זאגט מען אויך ביום השביעי לששת ימי המעשה ביי די ברכה, פארוואס? ווייל מען רעדט שוין אז דער רבונו של עולם איז א מבדיל, דער אייבערשטער האט געגעבן די כח פון הבדלה און מיר דאנקען אויף דעם, מיר זענען משבח אויף דעם. וואס ביסטו דערשראקן געווארן אז דער מענטש האט געזאגט נאכאמאל אתה חננתנו? ווי קען מען דאס צושטעלן צו א מענטש האט געמאכט פורים אינמיטן שמונה עשרה, זאגט ראש החודש הזה, וועלכע וועלכע הזה? ס'איז היינט נישט ראש חודש. אדער וואס די משנה ברורה ברענגט דא, א מענטש זאגט אינמיטן מגן אברהם זאגט ער זכרנו לחיים מלך חפץ בחיים, איז ווען דו זאגסט נאר די ערשטע חלק זכרנו לחיים מלך חפץ בחיים, ני. די פראבלעם איז אויב דו זאגסט וכתבנו בספר החיים, אנטשולדיגט מען שרייבט נישט יעצט, נישט קיין זמן כתיבה, איז די די משנה ברורה ברענגט דעם סברה, אבער ער ברענגט עס נישט בתורת קשיא פארוואס זיי האבן זיך געדונגען מיט די מחבר, הגם אז דאס איז איינע פון די סיבות זיי דינגען זיך מיט די מחבר, נאר ער ברענגט עס אויף למעשה. למעשה דארף מען יא צוריק גיין צום אנהייב. אבער דער דרך החיים זאגט דארפסט נאר צוריק גיין צום אנהייב אויב דו האסט געזאגט א זאך וואס איז שקר מוחלט. למשל האסט געזאגט די יעלה ויבוא, נישט די חלק וואס דו בעטסט סתם אזוי, ווייל יעלה ויבוא ויגיע ויראה וירצה דארף מען נאכנישט צוריק גיין. אבער אז דו זאגסט ראש החודש הזה, אנטשולדיגט יעצט וועסטו צוריק גיין ווייל דו האסט גערעדט, יעצט האסטו אנגעהויבן רעדן שטותים, ווייל א מענטש רעדט אסאך צייט און מען קען זען, אה, יעצט האסטו אנגעהויבן רעדן שטותים. די ווערטער ראש החודש הזה איז שוין, אדער וכתבנו, אה, יעצט האסטו גערעדט שטותים, גיי צוריק צו אנהויב פון די ברכה. אזוי פסק'נט ער אויף למעשה, דאס איז וואס ער זאגט דא. נאכאמאל מיט אנהויבן די ווערטער עיין בדרך החיים. ער זאגט אזוי, הני מילי אז מ'דארף יא צוריק גיין, דאס איז אם הזכיר דבר שאינו שייך לאותו היום. למשל כגון שאמר זכרנו, און ער האט צוגעענדיגט די סוף פון יענעם מימרא, ער האט געזאגט וכתבנו בספר החיים, ווייל ס'איז נישט קיין אין זמן כתיבה היום. או שאמר יעלה ויבוא עד לאחר יום ראש החודש הזה. דאס טאקע קען מען נישט ממשיך זיין שהוא שקר מוחלט שהיום אינו ראש חודש, על כן דינו כסח באמצע התפילה כנ"ל. אבל אם לא אמר שקר, כגון שאמר זכרנו לחיים, און ער האט נישט אויסגעפירט, ער האט נאר געזאגט זכרנו לחיים מלך חפץ בחיים. נו, איז בסדר. ולא אמר וכתבנו. או, סתם אזוי זאגן הבדלה בחונן הדעת, שמזכיר, ער דערמאנט מה שחנן לו השם יתברך לב, להבין ולהבדיל, דאס הייסט אנהייב אתה חוננתנו, זאגן מיר אז דער אייבערשטער האט אזוי געטון, אתה חוננתנו, דו האסט מיר געגעבן שכל. דו ווייסט פארוואס? ווייל די גאנצע אתה חונן איז אזוי, ערשט זאגט מען אז די דעת איז נישט מיינע, נאכדעם בעט מען דער וואס האט מיר געגעבן דער ערשטער זאל מיר געבן מער, חנני מאתך. זה שייך בכל השנה, לתת תודה להשם יתברך שחלק לו לב להבין ומדע לידע, איז דעמאלטס גייט מען נישט צוריק. או שאמר יעלה ויבוא עד ביום ראש החודש הזה, די גאנצע אנהייב יעלה ויבוא איז א בקשה, דער אייבערשטער זאל העלפן, ויגיע וירצה וישמע ויפקד דאס איז בסדר. דלא הוי שקר רק כמוסיף בתפילתו. איז אזוי, אוודאי לכתחילה זאל מען אויך נישט מוסיף זיין אפילו נישט א חלק וואס איז נישט קיין שקר. ואף שאסור להוסיף בשלש ראשונות ואחרונות, איז אויב אזוי נישט ריכטיג צו זאגן קיין זכרנו לחיים קיינמאל נישט, און קיין יעלה ויבוא וואס ער איז אין די שלש אחרונות איז אויך נישט ריכטיג צו זאגן. מכל מקום כסח לא הוי, עד כאן לשונו. די אלע לשונות איז א לשון פון די דרך החיים. איז אויב אזוי למעשה ווענדט זיך אויב דו האסט מפסיק געווען מיט א זאך וואס איז שקר מוחלט זאלסטו אנהייבן אנהייבן די ברכה, אויב דו האסט מפסיק געווען א זאך וואס איז נישט שקר מוחלט קענסטו גיין ווייטער אזוי ווי די פסק פון די מחבר. פירט ער אבער אויס, ועיין בחיי אדם כלל כ"ה שכתב בין לענין שיחה בשוגג בתפילה ובין לענין שהזכיר דבר שלא בזמנו, בדיעבד אם לא חזר לתחילת הברכה, אויב דו ביסט נישט צוגעגאנגען צו די אנהייב פון די ברכה, כיוון שסיים הברכה, אף שהוסיף בה דבר שלא מעניינו, אינו רשאי לחזור, וכל שכן אם כבר השלים תפילתו, עיין שם טעמא בנשמת אדם. למעשה זאגט דער חיי אדם אז אויב א מענטש האט, אויב דו האלסט נאך אינמיטן די ברכה, קענסטו צוריק גיין צו אנהויב פון די ברכה. אבער לאמיר זאגן אז דו האסט צוגעענדיגט ביז סוף די ברכה, אפילו דו האסט געזאגט א שקר מוחלט, וואס ביי שקר מוחלט לכאורה דארפסטו צוריק גיין מינימום צו די אנהויב פון די ברכה אדער שלש ראשונות, ניין, מען טאר נישט. למעשה לערנט דער חיי אדם אז מ'טאר נישט, ער זאגט קוק אריין די טעם אין נשמת אדם, אין נשמת אדם שרייבט ער אז אזוי ווי קריאת שמע, אז אויב דו האסט נאר מפסיק געווען, נישט. אזוי לאנג ווי ס'נעמט לגמור את כולה, איז די הלכה איז אז דו ביסט ממשיך ממקום שפסק, איז דא אויך איז די הלכה איז אפילו אויב לכתחילה דארף ער צוריק גיין לתחילת הברכה, אבער בדיעבד זאל ער נישט צוריק גיין און ער זאל ממשיך זיין פון וואו ער האלט דא. איז מען דארף עס אויסרעדן אזוי. למעשה איז א מחלוקת צווישן די מחבר מיט די אלע אחרונים צו מען זאל צוריק גיין צו נישט. ווען א מענטש האט א מחלוקת, שטייט אין משנה ברורה, און מ'האט געלערנט נישט לאנג צוריק אין סעיף קטן ל"ג, אז יעדע מאל ס'איז דא א ספק פלוגתא זאל מען דאווענען בנדבה. ס'איז א ספק צו מ'זאל איבער צו מ'זאל צוריק גיין צו צו ס'איז א ספק. איז אויב אזוי קענסטו נישט דארפסט דאווענען נדבה. למעשה היינטיגע צייטן נעמט אן די חיי אדם קיינמאל דאווענט מען נישט קיין נדבה היינטיגע צייטן ווייל מ'קען נישט אינזינען האבן. איז אויב אזוי וואס דארף א מענטש טון? ביי למשל ביי אזא סארט מצב ווערט געזאגט, ווייסט וואס ס'קען זיך מאכן? ס'קען זיך מאכן אז מוצאי יום כיפור האט ער געזאגט זכרנו לחיים. שגה בלשונו. ער האט מפסיק געווען אינמיטן די ברכה, ס'איז א מחלוקת, ער האט געזאגט וכתבנו, אפשר וחתמנו. איז דעמאלטס איז א מחלוקת די מחבר מיט די וואס ער דארף טון, אמאל איז געווען יעלה ויבוא א גאנצע חול המועד, איך ווייס נישט וואס, ער האט ווייטער געזאגט יעלה ויבוא. ס'איז א מחלוקת, און ביי א מחלוקת, וואס וואס בלייבט? אויב ער דערמאנט זיך אינמיטן קען ער צוריקגיין לתחילת הברכה, לאמיר זאגן דו האסט נישט דערמאנט אינמיטן, ביסט נישט צוריקגעגאנגען לתחילת הברכה, האלט שוין נאך שמונה עשרה, די חיי אדם לאזט, זאגט קענסט נישט צוריקגיין ווייל דו האסט א ספק פון די אחרונים, און וואס קענסטו יא נדבה, אבער נדבה איז היינטיגע צייטן נישט דא. איז אויב דו ביסט נישט צוריקגעגאנגען לתחילת הברכה און דו האלטסט נאך שמונה עשרה, איז די פאסיגסטע זאך צו טון איז, אז מ'זאל הערן חזרת הש"ץ גוט פון א בעל תפילה. גיי צו א מנין און הער זיך איין ווארט פאר ווארט חזרת הש"ץ. אה? ער זאל אינזינען האבן? די בעל תפילה אפיציעל דא פאר דעם טוט זיך עס צו מוציא זיין. יא, אבער נע, אפשר די סתמא איז אז ער קומט דא צו מוציא זיין, ווייל דאס איז די מציאות אין חזרת הש"ץ. די בעסטע איז חזרת הש"ץ. קען זיין אז דער רב חיי אדם האלט נישט אזוי פון דעם, אזוי ווי מיר האבן געזאגט פריער, ווייל מען דארף גוט אינזינען האבן צו קענען דאווענען נדבה. ער קען אליין צוגיין צו חזרת הש"ץ. ער דארף אינזינען האבן טאקע. סימן קט, דין היאך יתנהג היחיד לכוון בתפילתו עם הציבור, ובו ג' סעיפים. או, איינער וואס איז געקומען שפעט צום דאווענען, אוי דאס נוגע. איז דא א גמרא אין מסכת ברכות כ"א עמוד ב', איינער קומט אריין שפעט, איז א מענטש איז מחויב צו הערן קדושה, און ער דארף זיך, ער איז מחויב צו זיך בייגן מודים צוזאמען מיט די ציבור. פשטות הגמרא רש"י ראשונים איז עס צוויי באזונדערע סיבות. קדושה איז מען מחויב ווייל מען דארף זאגן קדושה. דו האסט א חיוב פון קדושה. מודים איז בעיקר א אנדערע פראבלעם, ווייל ס'זעט אויס אז דו ביסט א כופר, אלע בוקן זיך דו בוקסט זיך נישט. איז אז דו גייסט דאווענען, גייסט אנהייבן שמונה עשרה שפעט ווייל דו ביסט געקומען שפעט, און דו גייסט האלטן אינמיטן שמונה עשרה בשעת וואס אלע דאווענען שמונה עשרה, בשעת וואס די עולם זאגט קדושה, עסטו פארפעלן קדושה, ובנוסף לזה אז דו גייסט האלטן אינמיטן שמונה עשרה ווען זיי זאגן מודים, גייסטו זיך נישט בוקן, און אויב אזוי קוקסטו אויס אזוי ווי א כופר. איז אויב אזוי דארפסטו קענען אפשאצן פארדעם צו דו גייסט קענען אניאגן צו ענדיגן פאר קדושה. אויב דו גייסט נישט קענען אניאגן צו פאר קדושה דאן זאלסטו ווארטן זאלסט זאגן קדושה און נאכדעם קענסטו דאווענען שמונה עשרה. ווען זאלסטו דאווענען שמונה עשרה? אז דו קענסט אריינהאקן א גאנצע שמונה עשרה צווישן קדושה מיט מודים קענסטו עס טון דעמאלטס. אויב נישט דארפסטו ווארטן ביז נאך מודים. דאס איז די גמרא. דאס הייסט, די גמרא ברענגט צוויי שיטות צו מען דארף ווארטן אויף קדושה צו אויף מודים. די ראשונים ברענגען אז ס'איז נישט קיין מחלוקת, נאר די שיטה וואס האט געהאלטן קדושה האלט אויך פון מודים, און ס'איז נוגע אזוי ווי מ'האט יעצט געזאגט. אז דו הייבסט אן שמונה עשרה שפעט, האסטו א פראבלעם, דו דארפסט זיכער מאכן דו גייסט קענען זאגן קדושה. אויב דו גייסט נישט קענען זאגן קדושה דארפסטו ווארטן ביז נאך קדושה ווייל דו ביסט מחויב בקדושה. חוץ פון דעם דארפסטו אכטונג געבן זאלסט נישט שטיין שמונה עשרה בשעת וואס די עולם זאגט מודים אלס נראה ככופר. נאר נארמאל איז דאס נישט נוגע ווייל דו דו טארסט סיי ווי סיי נישט אנהייבן שמונה עשרה צוליב קדושה. ס'איז נוגע אויב דו ווילסט אנהייבן נאך קדושה און דו מיינסט אז דו גייסט ענדיגן פאר מודים. יעצט וואס איז די מעשה מיט לאנגע שמונה עשרה'ס? אה, איז געבן א בייג, איז א עצה פאר גאנץ לעבן זיך געבן א בייג במאמר המוסגר, אבער ביי מודים שטייט אז בדיעבד בדיעבד איז דא א מהלך פון זיך געבן א בייג, באלד וועט מען זען. אבער לכתחילה זאל מען זיך נישט נוצן מיט די מהלך. איז פאר מען גייט אריין צו די עצם מחבר מיט די משנה ברורה איז דא, איז פרעגט דער עולם וואס איז מיט די לאנגע שמונה עשרה'ס? די ביאור הלכה רעדט וועגן דעם אנהויב דעם סימן גלייך דא, נסתפקתי אם מדרך טבעו להאריך בתפילה ואינו יכול לסיים עד קדושה. ער שפירט אז ער גייט נישט ענדיגן פאר קדושה. קען זיין ער טאר נישט אנהייבן שמונה עשרה יעדן טאג, ווי הייבסטו אן א שמונה עשרה? לכאורה דו גייסט דאך דו גייסט דאך נישט זאגן קדושה, און קדושה איז א זאך וואס דו הייב אן שמונה עשרה נאכדעם. איז למעשה די משנה ברורה דא זאגט נישט קלאר קלאר וואס איז די מהלך אויף דעם, אבער די עיקר תשובה וואס די פוסקים זאגן איז, אז א מענטש ווען ער גייט זיך שטעלן שמונה עשרה, האט יעצט א חיוב פון דאווענען תפילה בציבור, און דער חיוב פון תפילה בציבור איז חל אויף דיר יעצט, איי דאס גייט מאכן אז שפעטער גייסטו נישט קענען זאגן קדושה, דאס איז נאכנישט געקומען יענע מצוה יעצט. איז אויב אזוי מ'עט דן זיין שפעטער. איך קען נישט יעצט מוותר זיין אויף תפילה בציבור, וואס שטייט מיר יעצט וואס דער עולם דאווענט יעצט בציבור איך דארף יעצט דאווענען, דארפסט יעצט דאווענען. און נאכדעם דארף מען זען וואס וועט זיין מיט די קדושה. יעצט, ס'דא א קדושה וואס ער קען יוצא זיין אז ער הערט זיך צו, ער שטעלט אפ וואו ער האלט אינמיטן שמונה עשרה, מצד שומע כעונה הערט ער זיך איין, און אזוי קען ער יוצא זיין. קדוש קדוש מיט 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 ברוך כבוד השם ממקומו מיט די צוויי ער הערט זיך איין דאס יוצא אזוי ס'איז א דרגה עטוואס שוואכער ווי זאגן קדושה אליין ווייל ווען נישט וואלט מען געקענט אויסמעקן די גאנצע סימן הייב אן שמונה עשרה שפעט און אז דו הייבסט אן שמונה עשרה שפעט עסט עסט וואס איז די פראבלעם מיט קדושה איך וועל אפשטעלן ניין. אויב דו שטייסט נישט יעצט אין א מצב וואס אלע הייבן אן שמונה עשרה, קענסטו דאך סיי ווי סיי נישט האבן דעם לכתחילה'דיגע תפילה בציבור, ווייל ווען דו הייבסט אן שפעט האסטו נישט קיין לכתחילה תפילה בציבור, אויב אזוי ווארט, עסט זאגן קדושה, און נאכדעם וועסטו אנהייבן שמונה עשרה. אבער אויב דו שטייסט יעצט און דו קענסט האבן א הזדמנות און דאווענען תפילה בציבור מיט אלע, דעמאלטס מאך א לכתחילה'דיגע תפילה בציבור, און די קדושה וועסטו האבן אויף אזא מין אופן פון שומע כעונה. דאס איז די. כדי מען זאל וויסן דער זאך פאר מען גייט א יעצט לאמיר לערנען זאגט דער מחבר הנכנס לבית הכנסת ומצא ציבור מתפללים און ער איז שפעט ער וויל וויסן צו ער זאל אנהייבן שמונה עשרה איז אם יכול להתחיל ולגמור קודם שיגיע לשליח ציבור לקדושה או לקדש יתפלל ואם לאו אל יתפלל פירט אויס דער מחבר דארפסט קענען אפשאצן צו דו קענסט ענדיגן שמונה עשרה פאר דער עולם זאגט קדושה וואס מיינט די ווארט קדש איז די גרינגע תשובה צו דעם איז אז מען רעדט וועגן א מענטש וואס איז אריינגעקומען צו מעריב קיין קדושה איז נישט דא איז ביי מעריב איז דאס נוגע צו דו קענסט קענען קדש, ווייל קדש איז נאך אפילו חשוב'ער ווי קדושה. איז אין דער פרי נישט אזוי נוגע ווייל דו דארפסט קענען ענדיגן פאר קדושה. אבער ביינאכט דארפסטו זיכער מאכן מעריב, אדער קען זיין דער משנה ברורה גייט זאגן ס'קען זיין אז דער מענטש האט שוין געהערט קדושה. לו יצוייר א מענטש האט שוין געהערט קדושה, האט שוין געזאגט קדושה היינט. פריערדיגע מנין, ווען ער לערנט פארן דאווענען ביי די ערשטע מנין דארטן, ער איז אויפגעשטאנען, ער האט געזאגט קדושה מיט זיי, ער איז שוין געדעקט מיט דעם. איז אזא סארט מענטש דארף ער טאקע קענען אפשאצן צו ער גייט קענען קדש. יא, יעצט דער רמ"א לייגט צו, והוא הדין אמן דכל הקדוש ושומע תפילה, דדינן כקדש וקדושה. אז דארף אויך אינזינען האבן צו קענען זאגן די צוויי חשוב'ע אמן'ס, כידוע אז דאס איז די מקור פון די צוויי אמן'ס איז א ירושלמי אין ברכות, אז די אמן פון כל הקדוש איז די סוף פון די ערשטע שלש ראשונות, און די אמן פון שומע תפילה איז די סוף פון אלע ברכות האמצעיות, און בית יוסף זאגט דארטן, האסט געהאט אז פארוואס איז נישט די אמן פון ביי שלום? ווייל ס'איז א טיפע, ס'איז א ענין פון סוד און מ'קען נישט פרעגן קשיות אויף דעם. די צוויי אמן'ס זענען זייער חשוב. יעצט, ס'איז דא גענג אין די בית יוסף וואס ווערט דערמאנט אז די מחבר האט נישט געהאלטן אז מ'דארף אינזינען האבן די צוויי אמן'ס, ווייל די בבלי ברענגט אז ס'איז שוין נאר א ירושלמי. הגם אז ס'שטייט דארט תוס' ורא"ש זיי ברענגען די ירושלמי. איז די מחבר נישט געזאגט די צוויי אמן'ס, אבער די משנה ברורה מאכט יא א סדר ווי אזוי א מענטש זאל אויך אינזינען האבן די צוויי אמן'ס, כאילו ווי איז דאס נוגע? עס קען זיין נוגע אז דארפסט אינזינען האבן אויך די אמן פון כל הקדוש און די אמן פון שומע תפילה. איז אויב דו קענסט, ואם לאו אל יתפלל אם אין השעה עוברת. יא, נאכדעם איז דא די מודים, לאמיר דערוויילע לערנען משנה ברורה איז דא. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן א', הנכנס לבית הכנסת, זאגט די משנה ברורה ואם רוצה לצאת להתפלל בעזרה חוץ לבית הכנסת, מתפלל ואין צריך להמתין. האסט אלעמאל די אפציע פון ארויסגיין אינדרויסן. דאס איז א מקורו אין רשב"א, שערי תשובה בשם הרשב"א. עס איז דא צוויי וועגן צו פארשטיין דער שטיקל אין משנה ברורה. ווייל וואס העלפט דיר ארויסגיין אינדרויסן? אהא. ניין, ער קען סיי ווי סיי נישט האבן דעם לכתחילה'דיגע תפילה בציבור, ווייל ער איז געקומען שפעט. מ'רעדט ווען א מענטש איז געקומען שפעט. איז די שאלה איז וואס גייט דיר העלפן ארויסגיין אינדרויסן? איז אנדערע לערנען אז דער רשב"א האט עס נאר געזאגט לגבי מודים. דער מענטש האט שוין פארפאסט קדושה. די גאנצע זאך וואס ער דארף דא זאגן איז מודים. דאס מודים איז נישט אזא חיוב פון מודים דרבנן. נישט דאס. די עיקר איז אז דו זאלסט זיך בוקן ווען אלע בוקן זיך. איז דו טארסט נישט אנהייבן שמונה עשרה ביז דער עולם זאגט מודים כדי זאלסט קענען זיך מיטבוקן מיט זיי, ווייל אז נישט ביסטו נראה ככופר. אויף דעם זאגט דער רשב"א, אדער גיי ארויס אינדרויסן, האסטו בכלל נישט די פראבלעם פון נראה ככופר, און ס'ארט נישט אז די מודים דרבנן איז א שפעטערדיגע זאך, ס'איז נישט אזא חיוב. איז דאס איז איין גאנג. אנדערע אבער לערנען אז דער רשב"א האט יא געמיינט קדושה. איי וואס העלפט דיר ארויסגיין אינדרויסן? ר' משה פיינשטיין וויל לערנען אז מען רעדט דא ווען א מענטש האט זייער זייער א גרויסע צורך און ער מוז ער יאגט זיך ער יאגט זיך איז אויב אזוי מעג ער דאווענען אפילו ער גייט פארפאסן קדושה און ער וועט יוצא זיין קדושה מיטן הערן אויב ער וואלט געשטאנען אינעווייניג אבער ס'איז דא נאך א פראבלעם ביי קדושה אז חוץ פון פראבלעם אז דו דארפסט זאגן קדושה קענסטו אויסקוקן כאילו נראה ככופר. איז אויב אזוי גיי אינדרויסן, קדושה וועסטו נישט האבן, אבער נראה ככופר וועט נישט זיין. עס איז א שטיקל חידוש, ווייל ווען דו שטייסט אינעווייניג, וואלסטו געקענט יוצא זיין קדושה מיט שומע כעונה, שטייסט אינדרויסן האסטו דאס אויכעט נישט לכאורה. חוץ אויב ער הערט פון אינדרויסן אפשר. אבער על כל פנים, אויב מען לערנט אז דער רשב"א האט געהייסן ארויסגיין אינדרויסן אויך לגבי די פראבלעם פון קדושה, מוז מען זאגן אז קדושה האט אויכעט א פראבלעם פון נראה ככופר. און צוליב דעם, גיי אויב דו ווילסט ווייל דו יאגסט זיך, כאטש גיי ארויס אינדרויסן. ווייטער, געשטאנען האט געטראפן א ציבור וואס דאווענט, זאגט ער זה הסעיף מעריב בתפילת המנחה, מען רעדט גאר ביי מנחה, וואס מיינט ער צו זאגן? ער מיינט צו זאגן א מענטש איז אריינגעקומען אין שול מ'האט געהאלטן שמונה עשרה און שטעלט זיך יעצט שמונה עשרה, האלא, ס'איז דא א גאנצע אנהויב צו דעם דאווענען, נכנס לבית הכנסת ומצא ציבור מתפללים, די עולם האלט אין שמונה עשרה, אז איינער קומט צו שחרית און די עולם האלט ביי שמונה עשרה, דו דארפסט א דאקטער, מען רעדט נישט צו דיר, יא, זאגט ער מען רעדט ביי מנחה, איז אויב אזוי, מען קען זיך בעצם שטעלן יעצט שמונה עשרה, האט א פראבלעם נאר מיט די קדושה מיט די מודים, זאגט ער והוא הדין בשחרית אם היה עומד בקריאת שמע וברכותיה בשעה שהציבור התחילו שמונה עשרה, ביי די זעלבע זאך ביי שחרית וועט מיינען ער איז שוין געקומען פריער נאר ער האלט נאך צוריק געבליבן ער איז צוריק געשטעלט און עס זיין די זעלבע הלכות אם יכול להתחיל ולגמור התפילה עד ולקיים צור קודם שיגיע שליח ציבור לקדושה יתפלל אם לאו אל יתפלל רק ימתין בשירה חדשה ועיין מה שנכתב לקמן בשם החיי אדם בענין זה. אבער די שירה חדשה איז די פלאץ וואו דארטן איז אזוי ווי א שטיקל אתנחתא, נאך נורא נתינת אותו פלא, דארטן איז די בעסטע פלאץ, אזוי געשטאנען אין סימן ס"ו, ביי נורא נתינת אותו פלא שטעל אפ, קדושה, מודים, נאכדעם וועסטו שטיין שמונה עשרה. יעצט, עס איז געשטאנען אז ער דארף קענען ענדיגן פאר דער שליח ציבור קומט אן צו קדושה, פארוואס? די קדושה אסור לאומרה ביחיד, וכן קדיש. שטייט ונקדשתי בתוך בני ישראל, קומט אויס אויב ער גייט נישט זאגן מיט דעם ציבור וועט ער עס נישט האבן. מודים האט טאקע א אנדערע פראבלעם, מודים טעמא דצריך לשחות עם הקהל שלא יהא נראה ככופר במי שהציבור משתחווים לו. או לקדש, איז לכאורה כיוון דצריך לגמור תפילתו קודם קדושה, כל שכן שישמע הקדיש אחר שמונה עשרה. און וואס הייסט אז ער דארף אפשטעלן כדי צו זאגן קדיש? יש לומר דמעריב במעריב דליכא קדושה, האבן מיר פריער אויסגערעדט, אי נמי מעריב שכבר שמע קדושה, דמשום קדושה לא יהא צורך להמתין כמו שנכתב לקמן, אז אויב איינער האט שוין געהערט קדושה דארף ער נישט ווארטן אויף דעם. ומכל מקום צריך לגמור קודם קדיש אחר שמונה עשרה. איז דאס איז געווען טייטש וואס מיר האבן שוין געטייטשט בשעת מיר האבן געלערנט די מחבר. יעצט זאגט די משנה ברורה אזוי, אויב א מענטש האט שוין געהערט קדושה פארדעם אדער ס'איז מעריב, דארף ער קענען אפשאצן צו קענען ענדיגן שמונה עשרה ביז אלקי נצור, והיינו שיגמור על כל פנים קודם שיגיע שליח ציבור ליהא שמיה רבא. די עיקר איז זאלסט קענען זאגן יהא שמיה רבא. ולא יענה אמן אז, רק יהא שמיה רבא בלבד, ווייל אויב האסט געהאלטן אינמיטן אפכיפערן שים שלום דארטן, און האסט געענדיגט המברך את עמו ישראל בשלום יהיו לרצון, און דו ביסט אנגעקומען צו יהא שמיה רבא, קענסטו נישט זאגן אמן יהא שמיה רבא, ווייל אמן איז דאך אויף פריער, און מסתם האסטו נישט אינזינען געהאט וואס דער בעל תפילה האט געזאגט ווייל דו ביסט געווען פארנומען ענדיגן, איז גייט דער אמן זיין א אמן יתומה. איז אויב אזוי ווען דו פליקסט דו זאגסט ביז און דו כאפסט זיך מיט יהא שמיה רבא, כאפ זיך נאר מיט יהא שמיה רבא צוליב דעם ווייל דו קענסט נישט זאגן אמן אויף א זאך וואס דו האסט נישט געהערט וואס יענער זאגט. משום טעם דכיון דלא מתכוון אז על מה לומר אמן מיקרי אמן יתומה, אבער ואם נותן ליבו ויודע אז על מה עונה אמן רשאי. לאמיר זאגן א מענטש ווייסט אויף וואס ער זאגט אמן, ער האט נישט פונקט מיטגעהאלטן, ער ווייסט אויף דעם יתגדל ויתקדש שמיה רבא, קען זאגן אמן אויך. ודע דאמן יהא שמיה רבא עדיף מקדושה. אמן יהא שמיה רבא איז נאך א שטערקערע חיוב ווי קדושה, די גאנצע מחבר איז געבויט אויף די חידוש פון אמן פון קדושה, אבער אמן יהא שמיה רבא איז נאך א גרעסערע חידוש, א גרעסערע חיוב אויף א מענטש, על כן אם בא סמוך לקדושה, לאמיר זאגן א מענטש קומט אריין צו בית מדרש סמוך לקדושה, אם ימתין עד אחר קדושה, לא יגמור תפילתו עד אחר קדיש. ער קען אנהייבן יעצט שמונה עשרה פארפאסן קדושה אבער ער וועט מאכן קדיש. ער קען אנהייבן שמונה עשרה נאך קדושה, אבער דעמאלטס, לאמיר זאגן, דעמאלטס וועט ער פארפאסן קדיש. איז דעמאלס ולהמתין עד אחר קדיש אינו יכול מפני שזמן תפילה אומר. איז טוב שיתחיל להתפלל קודם קדושה ויהיה יכול לענות אמן יהא שמיה רבא. איז כאפ אריין בעסער א קדיש ווי קדושה. אויב דו קענסט נישט ווארטן ביז נאך קדיש וועסט פארפאסן זמן תפילה, איז כאפ אריין בעסער א קדיש ווי אריינכאפן א קדושה. וקדושה עדיף ממודים, יעצט לערנען מיר מגן אברהם, אלע די זאכן זענען מגן אברהם. וקדושה עדיף ממודים, על כן אם בא סמוך לקדושה, ואם יתחיל מיד לא יוכל לומר קדושה, ואם ימתין עד אחר קדושה לא יוכל לומר מודים עם הציבור. ולהמתין עד אחר מודים אינו יכול מפני חשש שיעבור זמן תפילה, מוטב שיתפלל אחר קדושה. קדושה איז וויכטיגער. זעט אויס פאר קדושה דארף מען האבן מודים דארפסטו נישט נאר אלץ ווייל ס'איז נדה. מודים האט אויך נאך א עצה, מודים מען קען זיך בוקן אינמיטן זיין שמונה עשרה בדיעבד אזוי ווי מ'וועט באלד זען. כן כתב המגן אברהם. נאכדעם זאגט ער ווייטער, ולפי מה שביארנו לקמן בסימן בסעיף קטן י"א בשם המגן גיבורים, טוב שיתחיל בזה להתפלל עם השליח ציבור בשווה, שפעטער שטייט איין גרויסע מהלך אין סעיף קטן י"א פאר די אלע מצבים, אז א מענטש זאל אנהייבן צוזאמען מיט די בעל תפילה, די באוואוסטע גאנג וואס סאטמאר רב האט געטון, די חתם סופר, וואס זיי ברענגען אז ס'איז די הייב אן צוזאמען מיט די בעל תפילה שמונה עשרה, אויב דו שטייסט אין אזא מצב, דעמאלטס ויהיה לו קדושה ומודים וועסט אלץ האבן, ער זאגט קדושה ווען ווייל דו וועסט מיטגיין מיט אים מילה במילה, ווארט יא, די מילה במילה שטייט באלד די סוגיא פון ווען מען דארף נישט האבן מילה במילה ביי אלע ברכות, די עיקר מילה במילה איז בעיקר ביי הקל הקדוש מיט שומע תפילה, ווייל אזוי האסטו די צוויי אמן'ס אויך. דאס איז די סיבה, ניין נישט ווייל ער זאגט אמן, נאר אז ער זאגט די ברכה וואס אויף דעם זאגט די עולם אמן, זאגט ער עס ארויס צוזאמען, אבער בעצם אתה חונן מיט מיט די אנדערע וואלט ער נישט געמוזט זאגן מילה במילה, אבער אזוי גייט ער מיט, אזוי האט ער, אבער על כל פנים די גאנג איז די בעסטע גאנג פאר אזא סארט מענטש. אזוי וועט ער האבן אלעס. זאג ווייטער אין די משנה ברורה וכל שכן דאמן יהא שמיה רבא עדיף ממודים, אויב קדושה איז בעסער ווי מודים און קדיש איז בעסער ווי קדושה איז קדיש זיכער חשוב'ער ווי מודים, על כן והוא דאס נוגע במי שבא בבית הכנסת תיכף אחר קדושה, ואם ימתין עד אחר מודים, לא יוכל לענות אמן יהא שמיה רבא אחר הקדיש אחר שמונה עשרה, ואם ימתין עד אחר קדיש יעבור זמן תפילה, איז הייב אן יעצט, יתחיל מיד, ומוטב לבטל מודים ולבטל אמן יהא שמיה רבא. אפילו דו וועסט בכלל נישט טון גארנישט ביי מודים, אבי דו וועסט אריינכאפן די קדיש, כאפ, הייב אן שמונה עשרה גלייך נאך קדושה, אפילו דו וועסט פארפאסן מודים וועסטו קענען זאגן אמן יהא שמיה רבא, ועוד אז מודים האט דאך א פתרון אויך, די מודים אפשר לשחות באמצעיתה. וכן עדיף הקדיש, וכן עדיף אמן יהא שמיה רבא מתפילה בציבור. ס'איז אפילו חשוב'ער ווי תפילה בציבור על כן אם בא סמוך לקדיש ואם יתפלל תיכף יבטל אמן יהא שמיה רבא. דאס הייסט אזוי, דער דער לעצטע ציור איז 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 א אינטערעסאנטע ציור, אז א מענטש, דאס הייסט א מענטש איז געקומען דאווענען מנחה פאר קדיש פון נאך חזרת הש"ץ, ביי די קדיש פון חזרת הש"ץ, דארטן איז געקומען די מענטש דאווענען מנחה. און ואם יתפלל תיכף, אויב ער וועט דאווענען מנחה יעצט, יבטל אמן יהא שמיה רבא. ואם ימתין עד אחר קדיש לא יוכל להתפלל ערבית עם הציבור. וועט פארפאסן א שמונה עשרה, א א א ער וועט נישט קענען דאווענען מעריב צוזאמען מיט דעם ציבור ווייל ער האט געווארט, ער ער האט נאכנישט געדאווענט קיין מנחה, איז ער גייט ווארטן גייט ער פארפאסן די מעריב'דיגע בציבור, איז אמן יהא שמיה רבא עדיף, ותיכף אחר זה יתחיל להתפלל שמונה עשרה לשם מנחה, ואין לו לחוש למה שהציבור מתחילין ערבית, אז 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 זיי דאווענען שוין מעריב, און כאילו ס'איז א תרתי דסתרי זיי דאווענען מעריב, דו האסט נאכנישט געדאווענט קיין מנחה דו ערשט דארפסט דאווענען מנחה. כיוון שהוא עדיין יום דארפסטו דאווענען מנחה, ועיין מה שכתבנו עוד בביאור הלכה בשם הפרי מגדים, וואס ער מאכט די גאנצע סיסטעם פון די אלע פון די פון די אלע דרגות, אקעי.